Cov kwv tij, hnub no rov mus nrog cov liaj dua lawm. Liaj ntau kawg ne, yuav cas cog tag tag nrho pab no rau pub pem. Liaj ntev dev, dab los dab, tsis pom muaj neeg ne, yuav cas cog tag. Ua cas lub sij hawm no kab noog yuav quaj kho siab ua luaj ne? Tij laug Liaj Xyum, lub sij hawm kab noog quaj zoo li no puas kho koj siab na yuav? Kwv Neej Vam, ua cas thiaj li tsis kho siab mas? Toj roob hauv pes sawv tshee ntsheev, cua tuaj txias zias zoo li no, kab noog los tseem quaj zom zaws thiab, mloog mas zoo nkaus li tsis muaj plab muaj hnyuv tag li lawm hos. Tij laug Liaj Xyum, ua cas koj yuav hais tau raug kuv siab thiab kuv ntsws tag npaum li ntawd? Ua li koj puas kam hais txog ib zaj dab neeg rau kuv mloog thiab na? Yog koj tsis xav li cas no, koj sim ho piav rau kuv mloog thiab sob. Hej, kwv Neej Vam, twb kho siab tag npaum li no, es koj tsis ntshai tsam kua muag los los? Tij laug, yog hais tias kuv ntshai ces kuv yeej tsis thov koj li los mas. Twb vim yog cov niag tsov tom dab poj niam txawj txawj noj siab noj ntsws ntawd thiaj li ua rau kuv xiam hlwb tag li no los mas. Me kwv ntxawg, yog hais tias xiam hlwb tag li ko lawm ces kav tsij nrhiav chaw zaum kom zoo, es tij laug yuav piav rau koj mloog tam sim no mus os na. Zoo kawg yog nej no. Hab yub tseem mos yog yog. Ub, yog mos. Ua caij muaj kev vam meej nrog